Init-aɣ-id kan ma yella d lḥeqq fell-asen acu akka xedmen akkagi. Wa Cammu, Klit Remḍan. Par contre, nini ḥlan, imi t-id-filmin, partajin-t sur internet, behdlen-t akk ar medden. لا تكيف عمو. الله يسلمك، ماني مريض. الله يسلمك. حرام عليك، رمضان هذا ياك رمضان. أكبر منافقين في الكرة الأرضية d imdanen am wigi i yettṣaren ara medden. Ad tafeḍ ɛla 11 n ccher, siwa tiqraḥin, siwa tixiddas, siwa tnufiq, siwa takerḍa, melmi d-iwweḍ ccher-agi n Remḍan, ad uɣalen d lmalikat ticbiḥin. Or que, yiwet kan n tɣawsa, d Ṛebbi i yetterẓiqen, d Ṛebbi i yettḥasaben, d netta i yettwalin acu yellan deg wulawen. Amer d lebɣi, ur nɛas wigi itetten Remḍan, ad nruḥ ad nɛas iẓawaliyen, ad nɛas wid ixuṣṣen, ad nɛas wid inḥafen, ad nɛas wid ay yettrun msakit, en silence, ur sɛin ara d acu ad ččen. Wama wigi ad ten-yettfilmin, wellah ma d lḥeqq fell-awen.